Long consider cari tu madu ta nono macam bang lang. Ula lang litum sartum te pini na hobe lo. Te party lo. PSC tu malang tu bang. Tomon kethe kesung kepho ahemtum aphan tongsekot Mohonsing Tokbi kerap kepajir daw. Lason si lakha tracer ke dhonsari MSC constituency ke parlo rongklar bong anjuni rongphar arong amikar robening te hem tomon kethe penajong hemasar nung tomon ke pon lapukar chulong si FSLC dhonsari amai phu mati abari FSLC candidate Mohonsing Tokbi pen kerap kepajir daw. Hala puki sungi phua bangpu robening tipen ta lapuson kesung deda porhut nang kerapin thega pot kachuru chupajir dum angparta non kesung a porhut dhonsuri constituency IM tilutima sangta nang rapason training arong wiki mate nang kerap je phansi towar chilang ding luputa ningje po Hili tu mahem optimi tu mon kethe jabra la sini tu mahem long consider cari tu madu ta nono macam bang lang. Pula lang litum sartum te pini na hobe lo. Te party lo. PSC tu malang tu bang. Bang so hem ki no samet thekang lo. Tu ke bang pe ni sam ulo. Nang limen la pen nang li la rong klarbong arong men ba. Dak ni tum rong karbong. Dak ke rong karbong lo la sinimen ke dahon suri rong karbong lo nilimen ke robening ti. Tangte na bang so homosti ke lang namet pulote local emisi mate IM ke tilitima hasnulo lasi alang litum ke bang jila pasona berta dum. Non make thang dar julong lelang ni tum la so beta bang ke. Pini nang ke humri nang kok lalo mane dake actually ke 19 dhonsiri homosti si puril hai lasi nili homosti lo lasi dak temon ajur ke piglo piu temon ketana joni la hem mangka pin lo lasi jabrai rai de lo lasi nili kanghon pen asabo lang pan rap te kangi pusin lagi wang le lasi lada anang le rok pini lasi non alang li men ke robening ti busipu non alang li pan li cetong po ke kerap pite kang po nili